Amaranda mai kurwasi chikanisa. Amaranda kurwasa waranda baito. Chibwana kurwasa wakeni baito. Utakira tinsai kombine waho. Borika tinsai nyechama. Strangen chibagora. Strangen chibagora. Yes, vyekima mwacho mwategererie kine kimanyerio kwarigania ase omogano emambia bono. Karibu sana andonsi ase okebwaterete Gesai FM emambia bono emaragoba ya bono chinza chinde chonse chiria andonsi abu asore igongo kwarigania kabisa. Omogano yiganyonyore live ase fan page ya Gesai FM na ndebo igo nyore ase YouTube channel ya Omoiberania James Gichana abo nabokonyora omugano yo ekarotole amonae eyemase yemo emambia bono asenchire ngabune yigo igongo kwarigania asenchire ya bene. So omugano oite mambia bono ni igongo chikoyorusia kurwase igongo chikoyorusia kurwase egetabu kerikia abagambi bono no chikurusi umugano ito kurwa anya kurega buo togenda munaye yamase yemo egere tunyare koba tugusinywa asubwamo. Karibu sana andonsi asole emambia bono egere tunyare koba tugusinywa ase obwamo. Yes bono inki keringo kwanira emambia bono ekerenge kerene kerie kingo chikoligereria ase emambia bono na bali mumbwatetie ndikire comment gabu buna kolenga no genda tukonyora mangana yayiga nabo kundikire comment gabu. Yes bono naliongo manyanga mbiya no ramo nenche emambia bono andonsi ase obwatetie mangana ya kurwa chinsi nyonye chinsi. Okay. Ndegero tema kuigera banta bange otoko tema sana kubabikira chinse mocho sabantu baroro bono iga itabatari wikire gesa wetira se frequency bono tukubabikira rendegere mwato tebinga ngiyajwa abu asore ngakia mangana yagenda tekukonyora ase emambia bono ekirenge kende kingukwanira nkeria ngatigenya sae akanegesiumba tigenya sae akanegesiumba bono chinga kinyinge nchiro togotema ntitweka banyene wakane bisiumba na gotema kwirusiri bisiumbe nchirere tokoranga. This is the best way, lakini wonte tego tebinge mambia bono asikende yonskiri gyotirete bono mambia ne tokanga na matemwa kirengencho chisegi chinde kwarwani uchinkong tiganya saya aruzi irusiri bisiumba na ende ere tebange bisiumba ne kiane nchenya saya zegi nchiro ta ora ruane umie bosa tigeranya sarwane chisegi chiao segi chon sipi chiri chubwate mambia bon tigeranya sarwane nande tigenya sai akanegesiumba bono ngosoma turumugano gaiga kurwasi gitabu kia abagambi ogosomeye mugabo tirimboka nonda tosome tucharuke bibungo binde lakini nyora mangana tuasoma mambia bibilia yato tebi buyeiga kurwasi gitabu kia kurwasi gitabu kirikia amangana yarenge gitabu kirikia Deuteronomy mangana yebiro. Yes mangana yebiro inye ogosoma chinke chiaye emerongevere ogosoma chinke chiaye inye. Yes bibilia ma otebiyanga ki nga erenya sae oyo kugenda busibwa okurwandire segi na koe obubuyi asaba bisabawo nga erenya sae oyo kugenda busyo gokurwanire segi na kobo bui asaba bisabawo tumana konyoranga njamo naye ekero tokuboka kirenga kintu bwate chisegi. Yes njamo naye ndubwate segi esegi obumo buno kuboka nubwate segi ya marwire nubwate segi ya abantu abange ebintu nebingo bwate asobo gimobo esegi ya kirenge tuna bono iga esegi nero bwate asobo bozibwawo eta karokerne yabairi abana bawo abantu be familia ebintu mbira bikukasite nchiragete uchumi ne kongete nchiragete ne kongeta abantu inisegi nesegi chitu twate batomana konyora ngesegi tutari yake mubire esegi togotokurwa nesegi yabuke muika no aya abantu bagoje kukurwania bago kumbe abande bakase no kundrio bolema abande bakortiki lakini echisegi jonsipi
eruoti kogera bono abana muibwiramo mukinetamo ng'aki bakoimoka bachaka gokorwani gosi abana kabisa bamuiburia omino na baikoimokirete naende kabisa ekero omogaka arenge moyo no barenge igamba akoroche koro bono ekero bagocha gokoimoka bagoseri bono iga batete gogoseria eketari gento kere kawaida abanto bane batanga gose gusiasa dikire emeika yachirere bo emeika nera ya abana basirike yesukuru abayibuli bono inge babwate wazi abana bajide sukuru gose igo barasambe sukuru na inje tinka bwati bese nemeika. These are spiritual wars tokuruana njamo na ise ginchira to bwate tokuruana lakini gento kenya saga tenga ki for the Lord God your God, he who goes with you to fight for you against your enemies to give you victory. Yani nyasaye reka kuruana segi chisegi chinde chekire ngenjo chiti chumuntu rakwana echire bosibuawo oise kutware getabo cha kurikansi esegi gwata nambe yemo no gwata segi ya marwiri namba kabiri esegi nerega iga yobotaka namba gatatu esegi nerega iga abantu kiro muntu yani babise bayimugete kirasi tubwa tumayetinga kianki yawo ngakibugi namba gatatu esegi chirega ubwata chinyinge echindo kuminyo kabisa omugambi obwata lakini tubwate peace chisegi echichonsipi asobogi mabwao nyasago tebe ere otanganire bosio nkokurwana anabwe chisegi echo bono inkingo kwaniraga iganga egesiumba ne Kenya sae tiga motigire nyasaye gikogara abantu abange bakurwana chisegi bana barwana paka baba physical mondo tenga bono lindo lyonsi ebibilia ngo bekensemo tiga tororane 2021 mukandwani segi ngakira eye 2022 nande mwanchakire mapema igonta gete ko baro kingana inche ningi boire bono koma na konyora iganga katika bere gwatereri wasokire isku y'umuruguri nyasaye omongo analege gokorokwa Abimeleki igare omwana Gideoni oiso gosome bibilia yuga abwa monenche Abimeleki igare omwana Gideoni ne rado likorokwa nga Yerubi Bahali bono Gideoni eroyo yomo nero korokwa nga Gideon musiko jora Gideon nero lyo rengo mosombori okonyeta abantu bakugenda bakuchukunywa maji buna chisisi agatera bakunywa maji buna chisisi abo kara bali bakubuja maji no koboko abo babeke nsemo muma to mugano Gideon bya kabisa bona Gideon yoyo nere ori korokwa nga Yerubi Bahali yes nero yobono nero yo the same Gideon nero yo bona mungwano yokorokwa Gideon ngwikere chinga kyosirire lakini natige to muchando magega muchanda atigete noria iganjita abaswati abange utambe ekero obwate abangi nabange ngakiende yonse ekero kunyuma mongino kabere ayeka tware biebo ne chinguru chikugambe binege kogere bine wikugambe bina abantu abangase bibilia tokonyora babwata abangi na babiri abakesana babwate chinga kichingororo lakini the majority ko babwate issues chi emichinga kichinkong onye yanyarekanete gusike nyarekanete ngaki ayino mugako bwate chi familia rakabire kole moyo rangeri abana baho bonsi muigwane obachoko batebi ngaki egere iga nande kero kanda aruororo ebinte bigubiko bega naiga murikira nenze egekogera oisoko ruororo ngotigore mechando nanda abana nguitana bali bono mungwana yokoru Gideon nero yokoru kwa Abimeleki mosindo Yerubi Bahali omungwano yokoru Gideon let me talk about Gideon yoyo nero yobono koru nga Yerubi Bahali nero yoyo mo Gideon Gideon gwikaro onyuma basubati abange abwata bangi nabange lakini musubati naro abwato isiko bakumuruka bari kumuruka ngosereseri bakumuruka mukungu osereseri diba yozo sirisiri ose ngakiwa kumuruko mukungu ko masoma turi tumanye mukungu oyo igarenga ngakonda abike bono arengo mungino utale utamanyekanete buyego tamanyekanete buyego lakini abwato mwana na mwana Gideon akamwelieta akamuruka Abimeleki bono ekeranyo no musubati uyu amo mwana akamuruka Abimeleki mungwano yukuruko Abimeleki bono ngocharo ligereria ororanga kinchera ki ndanyare kogenda nchigusarie ebinto garinka asiba muraba minto na basubati ba minteke kogaraga roche ngaki kibono identity ngaki ngocha ngaki ngoso yumutu akamara oje ni propaganda akaje ni propaganda akatebanga bono igonta kitumwamwe asi abana bali bamanyekanete ba Gideon igo bare 700 plus
inche 70 actually plus inche gondo yomo bono mwamwe mugambirwa mona bantu 50 gosicho yomo onjende njebieka ebibiro tebanga akagenda asaba ngina rume utambe kero muntu akagenda asaba ngina rume nje maskanaro gocho kwa nyororo akagenda akababikire kasumba akabadisto jakachinji birengere byabo muna bantu mbaro bono ige babugete bono mambia na bagoche nechi propaganda chubolimo yani ba okungajupi omongino oyo ganyorekanete na lebe bono moseri kuruga iga oyo gachite iga na ende bono taringira mu muro minto muro bolimo chi propaganda nchira okubikirwa paka waseru ni abandi baro basedi kubimirimo abekire propaganda gete tayo yani tayo pio muntu igoso ndio muntu akora de pi lakini kwa bekiru whatever oyo gwatoka nyorekana ukonyo muntu kitako kembe tago tanga ki yamo kemba sigitiga ndorenga inkumwikira muntu naroro bono iga obutire mirimo muntu naroro uriru burimo muntu naroro ongachirwe yani okorirwa edietari yasarekire asengenchu yechi propaganda gete chibekire omuntu akagenda akakana chibese koraiga Abimeleki umusinto yo Gideoni humo ngino yo umungwano yo igarenga umungino ni mpango wakando waje nizeme ni mpango wakando yekogera tarengi gusumo ngino manyikanete biyo ngana nyumire onekera umungwano yagenda akagenda asabangina rume akabika kasumba kabisa akabikira mangana akabikira bana bamwe bamangana na bantu bonse bakaja bakegina maithi igentekerwe kuna kuiruryoka kikuna kuirurirwa yono bolimu bukuna kuirurirwa bugoje bwabekene bona kamwangwana akakuru kwa Abimeleki kakagenda asabangina rume kakachinchi birengere byabo kakabatebye ngabona inje no mwano ino gahiga na ende bono ino chore abali abangina abamura bali bamintu iko bali 70 plus balimba bono ebagoche kubagambira bonsi bakubagambira bonsi mukumia inje igondo yo monje bieka ngakimurochi abante 52 babagambire wose omonto yo moyure inje mbagambire ngikira aberaisi abantu bakatebanga afatali omonto yo mokubwa 70 ekora 70 eserikali yete kuchikobenene cabinet yete kuchikobenene bono nuche cabinet bune kuba abantu ebange batebete ngabono BBI etuo yangita singinjo abantu bare batebanga ki ege serikali yuchikobe nyingi bono gwetani ngakibono tokole bindebi so BBI ne yarenge gai timba eto si BBI yarenge lakini ngere ki abantu abebo bare korrekana enchira Abimeleki gajite na propaganda akaoni kuchia sabanta abantu bakaronga kene ngirega abantu abe bawuchikoba bangega oyo no yomo afatata no muntu yomo nanda akamana utumia abayiri abantu baro bagutumia abayiri abasani asugusaria ngatumye umuiri asigete oyo linyarebe tumye umuiri asigete ori umutijire makara asigete umusariri ibintu abantu baro bono ikibono mambia abayiri ba abasani kabisa baitirite magika kabisa bagaita na kani mirimo yake rero serikali abayiri baite nzemo tosoma mugano uyu abagambi kianda okosoma uwichinsa kyaminyokire kitigambo mwingi eyemo Abimeleki musinto Yerubabeli akagenda Yerubabeli nero Suleiman yebon Yerubabeli nero Suleiman tuwa nero Gideon sorry Yerubabeli nero Gideon tuwane Abimeleki musinto Yerubabeli some Biblia kama soma bagambi mwasoma gabuika wika na beko na boko guburonge uchakrisa no Yerubabeli bahari nero Gideon yune abagambi 7 na yokumanyira ka mungona kurunga Yerubabeli nero kuruku Gideon. So Abimeleki musinto Yerubabeli akagenda Sekemu ase abangina rume ase abantu bonsi be amate ya isengina akabatebya nga ababuli abantu ba Sekemu ingikireki yakubwa inga abana bamura 52 ba Yerubabeli babagambire wose omonto yo mubweka wede abana 70 babagambire wose omwana yomo igwa omonto yomo bweka abagambire inyuranga boyigonga Abimeleki nigo are oyomo ino kigimba bwa manyinga ayamo ande kenene igare ngo igwa manyinga ayame gekogera no nyorenge omongino uri utamanyikanete buye igo o Gideoni efactineri nana ki igare ngo mwana o Gideoni asa yo abangina rome bagakwana amangana ayo ase abantu ba Sekemu asoko konya Abimeleki na bonsi bakanguswa bakaba asensemo yaye naende bagateba nga ere nere orengo oyo mwabo oyurega
bona Abimeleki o change die ebirengere dio. In fact lusi ko na magigake tusikuri na magigake egero manyanga ngaki Abimeleki ngaki ago chabono kuira na chikwiru ko mwana Gideon oisiko some you isano na isato chinge chiaye meno kitu na yemo na boigo na bwato mukungu osirisiri oyo menyete Sekemu nere akamuiborero mwana mumura na Gideon akamoroka Abimeleki oisiko some 8:30 what 31 yebono sirisiri ngakiboneka kaliko kule kizungu and his concubine who was in Shechem also bore him a son whose name he called Abimelech. Oyongo yokoiboro mwana oyo no mukungu onde oisiko ko dimatinga kimokoroka concubine ngakiago chobe gwerende concubine ngakiago choba I don't know ngakimo ekeusie lakini ekeusie gebegetinga omukungu osiresere mukungu yo siresere tali ngumwana omukungu ori omanyekanete burungi karenga ngaki ali asumujigete mata jinga kichiri bakanyumira bakungu abange sana nanako tenga kibutambe nyugotete korete mechando buo anyuma bakungu abange nando nyukuyanyale kaninga kwa nyumire ikaransa mona abantu soti bintu mapema bachoke batebi ngaki esi kutoka ngatinjo ebintu ebiko biko genda igana bonege ko igana abantu bamanye tubase kutiga abana bari isiko garia mugaga erodi anyako bwata abana isiko choko muchiyo mapema introduction mapema tago tige bintu bije gusareka bono mungwana goro kwa Abimeleki tatu uchire otebirie abantu ngaki chora inwe abana ba Gideon bali bamanye kanite boli ga 70 na inchino yo isiko na achire ga ika na inchino onde bono kinde ga ika bono akana akatumia bangina rome akabatebiga ya batebi abantu abana bali bamenye kanite 70 na inchino yomo bono inchibu mungino yo sirisire inchino igondo yomo bika bali bande bwa kali 70 plus eserikali mutagetiye ngakimutagetebe inche nkobagambero yomo gosi bali 70 ga korba bawo 70 oike ebangu ikegenda iguru ebintu ikabisareka akaba propaganda mushuya abwate ikachinchi birengere by'abantaba paka abantu bose bakigena bona abantu bakigena bagateba ngaki aha yaburi abantu bakamuhaji sekeri bono igangaki Abimeleki na bonse bakanguswa bakaba asensemo yaye naende bagateba nga erenere orenge oyo mwabo igeliga bono abantu begenire banachire batebire ngaki umuntu uyo nabagotukambira abantu mbaro banyite chi propaganda nyabona mono tokanda chikuraiga abantu mbaro banyite chi propaganda chuka umuntu agoje ne propaganda giti yani ata dusaliyo e competitor yaye ata tamubwe abandi baro bagoja asinginche bochema ni bitundu bali ko bagoje bagoteba nguyo nero ibire chikiro mono mubaseko yani asogosariria nane bamatinga umuntu nero rato konye pira kini mubekire chi propaganda musadi ara uru binti byabwate abandi baro bakubeka chi propaganda ko urubulimo abandi baro bakubeka chi propaganda buna tokukwana iga ebitina biruretse igwa Abimeleki na bonsi bakanguswa bakaba asensemo yaje naende bagateba nga erenere urenge oyo mwabo abantu bakamwaji sekeri chichi fedha 50 kurwa asi nyumba ya Bahali Berit na asi chibese cho akalika abantu abatantanu batechigeti barabuo bakamutunyana igerika bono mungwano oyo akamana kwanda ka abantu chibesa akabasera kani ko sero kutari bono gwajete Yesu Kristo akamana kuligia bangwana geti akaenda akabasera ebibiro de bangaga bwisano inga akaba abantu batechogeti ebimonte ebinochi monte bikunya maruebi ebimonte bibisibete meseke abahamarua ebinya gukwana gabu bahamarua nega ali stage muntu kitembiro ro biteri bwisibia ebibiye maruna bigukwana mona na bikuoga ali matange kana abantu bachire bana kuogwa kajisuguri kabisa da karanya bagukwana bakajisuguri akaba marutata abaishia bakamana guite abintu bete ibati chikite bino abate bangaki he then went in fact kiande yu irenga isan yatabega. Then he went to his father's house. Yeah, yes. So he gave him 7 Abimelech hired. Abimelech inye kianda inye Abimelech hired worthless and reckless men, and they followed him. Pakachaka kumukwana gumukwati kurumaika bako na waka chingobi.
iyo mugambi omoibera nere bieka torochega muntu ndetayo omuntu gaiga omuntu kabisa tumiyete chibesa nyone chikanisa nawe dezi chikampeni chikokorwa obachori bugo chikwakorwa kanisa ngita abantu bakorigeru mbali abantu bigagi bimuntu biri bitabwati nguru na bibi kwa guchibesa ngaki inwe be guchibesa mukire bali batabwati abantu babwati chibesa kunyara kuba bali plate bwangu bali batabwati kuna bono nyone chikure chiko kenda kuchigusiga abantu bakuna kuga mono bagwakamalyo gimono abantu ba enchareliete bairubu beso okay kubono bakuga ingento muntu akugera asali muntu nde chikura asali muntu nde lieta abutolepi nibireme watebaiga kerabona abangwana aba tata akabagura akabasera nyuma yayo akagenda nyumba mwaise agwo ofura naigo asirige nerimo agaita abamura bamwabo aroro abana bayirubabere 52 yota bubieka omumuromoke kegima oyirubabere nere otigarete ore moyo ekero konya bwebisire bono ligeliga omongwano yokurukwa nga Abimelech akamanya ngaki abamura baminto bako bamoyo tingo cha konyora bulimo tingo cha konyora elieta abantu aba basite kubwatira nabache banguru bukambi bona akamana otebaiga egento gyoka ngokora igonko baita mbasiripi mbaseri kurwa so wikubwense baruoro bagende nanda akamani cha akabaita boyiko bagakwa akabaita bonse bagakumanya bona mongwano oyo ebinto ngokorekana biregaiga oyitire bamura bamwabo ngamba basegocha kumurusha ubugambi buna bona iga abantu bande nabakubanga nande ba succeed asinga njina bwate chinguru bona kunyo bairu mugambi umanyete ebango yonsi ipige kugenda asale eserekali nero bwate chibese na bwate kindi kyonsi na bwate gintu kene ngiyo kyarenge ko asale ikili mambi yabona abantu baleka babwate chinguru kuwetania babwate chibesa babwate nibo esigi yokurwana to kuyinyara tiga Tiganya sako rwandere siginyura mangana to somokura seta bya Deuteronomy. Bona ngiki aberta Abimelech asingi cyose cyaminyokire. Toyisoko soma sige tabu ekyo. Abimelech ngo kwara makuri amabesana. Taji bugambi bwa embo chiti atambe. Ebibiliya ko tebanga ekera chiti segi. Omusubati na rororo orenge gweta. Akamana yani agakuna lige na likagwa lige na ligatirimboka likamana ko ganda ligaikero mungwano oyo kurukwa Abimelech likamwa ko mutwe. Ebibiliya tebanga ekiorikiaye omotuo yoga samuyokana akero samuyokana akakuminga ngaki obe omokungu ocha kongita ngaki egocha kurikumugano ngaki gocha kurikumugano yengo mokungu ongitire bon egentoko kora akamara gochikomo one of oyorengo omosomboye akamatenga ki rusio mo omuyo omutore bigoti egerete basocha kumanyekana ngano mokungu ngitete Abimelech agakoma kuri yobosoku isoko somaga bwitabu kia emerongo 54 gitabu kia abagambi 954 elio Abimelech akarangeria omosae obogoretio ebiruwanerero byaye akamotebia somora omoyo obirende ongite abantu tibabaisa gotebanga no mukungu omoita elio omosaoria akamubeto omoyoria akamoita Kuruguriza ko somanga ki omusubati oria Abimelech agacha kumukera omuruti oyo agaikange negesieri kiaye na omukungu ayomo akarutensio agosera agaka Abimelech omutwe agasenyenta ekiuri kiaye Emerongo 56 na boigo ekabanga Nyasaye wakanire gesiomba asinge ncho yebibe byaye Abimelech yakoreteise ase ogoita abana baye ikiango ekinyasaye Nyasaye agakora ikabanga Nyasaye uyakanire gesiomba Nyasaye yumba abamuraba nababane ngoje kurwana esegi nabanje kurwana esegi lakini mbabwate nguru ikora Abimelech kigarenga umugambi lakini Nyasaye liga goje buyakanire gesiomba biko monyene abantu baraba mabe 2022 nande batambukira manganali esigi to kurwana ati Nyasaye ruwane Nyasaye nguyakana nare gesiomba yes nga ere Nyasaye agiakana nare gesiomba. Thus God repaid the wickedness of Abimelech which he had done. Nyasaye nguyakana nare gesiomba asa bantu bonse bago chandire mambia bona Nyasaye nguyakana nare gesiomba asa mangano nsipi alia mwanya bantu basi giti moja subu mabwao batanta ni jobo mabwao batanta ni familia yao Nyasaye nguyakana nare gesiomba nkyo gukora rindi tinya saru anese gichiawo tiga kwimuka igisi gito kunyare chiruti chitige tinya saru anese gichiawo
Bimano kigima asante sana asoko tegera umugano onye kwa yotegera inando kusukia sense mugeti lakini nyora iga nyasaye ne rugu yakanire gishumba tinya sai yakanire gishumba ndikire birenga biao buna kolengano ngende ko kubidikira gabu nabo igo gontumira gwetera se fan page yige FM nabo igo genda se YouTube channel ya umubiro James Kichana gabu no live bimona se birenga binu bali muganda kurika na aro chimese chino ehinege FM enkuba ya munyegetinge ingakiyo konyora mangana mayige sasa nchira y'ubikenu alafu to kwina gocha mana gocha kubwate birenga bino kolengana buna kolengana mwategera umugano oyo inga erenya sai nere uwiyakanira egeshumba tinya sai iyakanira egeshumba Egesa FM enguba ya munyegetinge nandi nyuraga iga nimbwate kibesa kinyingi kabisa ngo kwa naso murubelio opi wa Jeki onye kwagorere vochi yao tulia onye turagora nyigore oyibeke gabu egekogera iga nimbwate 100,000 shillings nguchiko kwa pipirigere 5668989 account number Egesa FM 5668989 account number Egesa FM engakisho kunyana mangana mayige sasa senchiri yubikirenu enseje moya bona mambia na Dan Ogega. Serikali ya Siekirich Success Card chibwante ujumbe ya siasa sama tema manena gocha. Mwaziri wese mago haukulera barima barane ba seri bana chisika chenka chaba sobole mendo school fees kibongo cho kanire enko na bana bare banyate NCC plus mba ntero kosomya abayeke mbeto Kenya mon NCC kyabole bana njo ke mwanya na ko yechi ujumbe chire na ko babo ko seri molembe. Karansuke ujibukuwa assistation mbeye mo asu tukiwine Egesa FM ingako yamanganusi Ambingia mwancho motogari announce ya sabato tedera Egesa FM mwaziri bwechiseme Professor George Magoha ndaro kula agotindi kuchesa bari mu Barnabas School alibana chikotoka bago seli abana kuchesinga chaba sobo taijira school fees kwana itukorigoro imeye kaunti famela karale nkora taako bacho ko biransi byo kiranya amuro byo mu masomo CBC skuru ya sekondari ya Muyala ikotoka Rurambi magawani gata mtuna wekebona serikali ya watu kreating bilioni vile ndugutaye mo chigo cha go trenera ya mero byo masomo skuru choboroso abaigo chiringi bilioni 10 chino gutaisana mo chigo sida mero byo masomo bosa asset skuru chi secondary has now released 15.8 billion shillings for this third term to schools. The time is very short, so there's actually no need for any teacher now to rush to send anybody's child home. If you are so wicked that you don't want a child who is from a poor family to share in the gideri that is available for life, let that child stay at school and not eat. You have no right to send a child home. And this we are going to effect. So don't push us to the wall. Keep negotiating with the parent when the fees will be. If you have a situation where you are very sure that the parent can pay and does not want, then you can engage that one. And we may have to support so that we kwa na igoro yo karengere kia wanafunzi kupimwa igoro yogo tumekiwa moja wa yogo chingia magahani gante bino tali skuru chance tinachi kwa na kyomo robele yogo tabuna chicha bere kwa na kechura buru ichi ko yikirani 0.1% who are daring to burn government property. Those are criminals, and drug testing must be done, whether anybody likes it or not. Because look at Kakamega, why do you think I'm not going there? Do you think I'm happy coming here in this small school? I have Kakamega next door, and I have Chabakali next door. I'm ashamed to go there. Why have I not gone to Maramba? The principals there have a job to do. Let them field marshal the children. Like I've just seen 2,000 boys captured. They are like soldiers. We are not going to discuss politics. No normal child should be able to. Serikali ya shikiruna chikadi cho kubata kera boro kiwa maja kera okiamate mwanene wanachimanya president mwana abuke nyamuri na chi success card chimate chibi chago se ujumbe cha siasa nchito mekuwa na wanyanga kwa mwakoyo mwaziri wetemi Professor George Magoha ni darugo chiko kuga kabori ya publisa bane baba nyimba county chonsi kwa ina kebona chikadi cho ngota ndoro chireli modioka paiga Magoha ni gante na bantu batamanya garanti mbaligo chiko anchero so asebitu bimotemo
oga kabole achi company chiricha temere moja kurosha masakara yamotemo kango yemoro yiri ko ene kibona amara nyonsi achikira nabo syobo gochaka komotemo yimutinyo gatobu mwakoe sekere serikali ndigo bege tomo kiako agache bilance chiri bugome skulu chonse Kenya elekirania amasomo grade 7 go se junior secondary se entonde ntangani rengete ko agacha bilance chiri busano chimibere somoro bali ogendrela se kagichi kisato wikabono Ikaransuke ujirukuwa assistation mbeye mo asuo tukibwime Egisa FM ingako ya majumbe oli kuyani Enoki Bunguchi nigamberiri bakumwe kerengeri yabuna bari banyorete grade ya C+ kuchense mbancherwa gosomya banafunzi ase kerengo ya junior secondary kwa na constituency ya mabusi kutoka likuyani Kibunguchi nigante birone kerengeri yakino kera baitomoyo bari banyorete inse grade ya ukurende bakabeka omokia na kanyora amaigiri abona teliko banchira akoba abarokia. Mimi nataka nikemee, kwa maana sisi tunajua unaweza kuanza hapa chini. Kuna watu tumewasoma wakianza wakifagia kwa maofisi, akarudi shule, akaenda, wengine ni profesa. Sasa hatuwezi kuanza kusema watoto wetu wamefanya bidii, hata ikiwa alipata C, amesema akaanza na diploma, akaenda akapata degree, akaenda akapata masters. Sasa uko nasema saa hii ati huyo mwalimu hawezi kufunza kwa secondary school. Hiyo ni kitu mimi nakemea. Nataka walimu wote waweze kupewa nafasi yao. Sense moja siasa Kibunguchi ni kama ikiriba kwa mumo likiwa Rebecca Mbeki wa kulimera ma Kenya Francis Atwoli asoko betelia abantu baro Western Kenya kwa boko abantu atakitere nyine kera kwa chori abone bogocha. Unatoka kwa sasa mtu kama Atwoli asikuje hapa na kusema yeye ndiye anaweka watu kwa manafasi. Kwa maana yeye kama anasema hivi, na mimi nauliza ikiwa wewe ndio unaweka watu kwa manafasi, kwa nini wewe mwenyewe huwezi kujiweka pale? Ukawa president wa Kenya, ukawa gavana wa Kakamega. Uongozi unatoka kwa Mungu, na tuache Mungu afanye kazi yake. Lakini kwa kusema kwamba mimi ndio ninaweka watu kwa nafasi huko na kembe yuko baleta pa Kenya kembe yuko baleta pa Kenya mo NCAC nigo kia bolijo ko ponta na ko bange ngati akara kio na wananchi kereke awachali bane boy kirane ye mo baba sabe kembe kio monene motoko niga sigere na wananchi ba wanta riba bani nene yo ko ene ko na mora ba no chiko gende ko na ime mo chuna ro kuli chiko goro mo biso yo niga teklo na ko ponta na kunyo ko